Korkulacak bir şey yok. Sadece küçük bir şakaydı. iPhone pilleri bu şekilde patlamaz. Yalnız cebinizde maddi hasarlara sebep olabilir. Dengesiz şarj ve şarjda kullanımdan dolayı bataryası şişen cihazımızın pil değişimini gelin beraber yapalım. Kafes ve vidalarını söküp eski pilimizin yerine bir yıl servisimiz tarafından garantili olan pilimizin montajını yapıyoruz. Prensiplerimiz gereği servisimize gelen her cihaza hoparlör, ahize temizliği ve genel bakımlarını yapıyoruz. Siz de bu tür sorunlarla karşılaşmamak için yarınki bilgilendirme videomuzu kaçırmayın.